Damini dewata na sumurung sia saluhut rohang. Imana mangarajai akka ate-ate dohot pikiran munam. Diwagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari hita saluk na manginang. Masuk mahita minggu tasadarion minggu pa onopon dong Trinitatis. Dohok topik ni minggu tam tangiang mangidohon haluaon doa memohon keselamatan. Di pakuling itu hatta dohita marhite-hite buku sada Musa biddu saprualu mamuk kamaisian ayat 22 saat rodi ayat 33 songonon ma hatan itu hatta. Dungi di pajonok si Abraham jala ninnama tung ripasonomu ma natigor rap dohot parjahat ati tung adong 50 halak akan natigor di bagasan hutai tung ripasonomu main dang olananmu hutai ala na 50 natigori akka na dibagasani daw may siyako mangulahon si songoni mamunu natigor rap dohot parjahat tung sobok ko parjahat manatigori palias may siyako tung naso uhumma bahenonmu si uhumommu liat portibion jadi ninna jahuba mam molo tung jupang ahu di bagasan huta Sodom 50 halak akka natigor sai na olanakku nasaluati ala nasida. Dungi nina si Abraham mengalusi sobakku ali Tuhan nunga sapalahum ahu mamukka makatai dohotho ati pe orbuk jala sirabun ahu uatung moru 5 halak sianna 50 akka napitorih tung ripasonomu ma luhut hutai alani na 5 jadi nindama dang ripasonokku molo tung jupang ahu disi 45 dungi diulai si Abraham mamuse didok madok tu ibana nindama uatung 40 jupang disi jadi nina Jehovah ma dang hahuaoku nasida ala ni na 40. Dungi nina si Abraham ma wa unang tung tarima so ale Tuhan ala hudak dati madok ati tung jupang di si 30. Jadi nina Jehovah ma dang hahuaoku nasida molo tung jupang ahu 30 disi. Dungini nasi Abraham ma idama nunga sapalahum ahu mamuka madok tu tuhaki wa tung jupang disi 20. Jadi nina Jahuba ma dang ripasonoku alani na 20. Jadi nina si Abraham ma uatung tarimas ho aletu haki ala namadok ahu dope holan sahalion atik tung jupang disi 10. Jadi ninna Jahuba ma dang ripasonokku nasida alani na 10. Jadi dungsun Jahuba makatai doho si Abraham laho ma ibana mula ma doho si Abraham tu ingananna imam sahat ni turputa. Huriana ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus
diakatik kina perpudion jok-jok dom dipertonton katuhita ragam ni akka kejahatan, berita-berita kriminalitas di akka televisi, isarani fokus na di Indosiar, TKP, mola kana jolong, sergap, buser, dohot akka lana asing. Hola dungo hita, tabuka televisi, sepertinya sudah dipertontonkan ataupun sudah disuguhkan kepada kita akka berita-berita kriminalitas. Hola dungo dope kita. Dungi muse beraktivitas kita ketika kita istirahat di harian, tabuka televisi muse nunga dipertontonkan ataupun disuguhkan kepada kita berita-berita kriminalitas. Suang songoni istirahat sore kita tabuka tong televisi ta, berita-berita kriminalitas juga dipertontonkan, disuguhkan kepada kita. Manang dohonota nunga di menjadi konsumsi yang seladi disuguhkan kepada kita setiap harinya adalah berita-berita kriminalitas. Akaragam ni kejahatan. Kejahatan yang mencekam, kejahatan yang menakutkan, bahkan kejahatan yang menjijikkan. Bahkan adong dohalak mangguari bahwa dunia kita sekarang sudah lebih kesetanan daripada ataupun ketimbang setan ini. Lapatan na ima hina godang hina marti burak ni akaragam ni hajahatuni nahita bereng-bereng sepertinya pada dunia sekarang ini sudah lebih kesetanan dari ataupun ketimbang setan itu sendiri. Alani akaragam ni kriminalitas dohot ulaun hajahatuni. Alai hurian itu hatta dung akka tapa bereng-bereng situasi nasi songoni ketika itu dipertontonkan kepada kita ataupun itu menjadi disuguhkan kepada kita, nagabe suku-sukun songo dia masih kapta ahama natar patupahita ahama nata ulahon ketika itu kita lihat ataupun kita disuguhkan kepada kita. Torop hal yang mengutuki pelaku-pelaku kejahatan ini sendiri. Godang halak yang menyalahkan. Banyak orang yang mencibirin. Ataupun mungkin orang putus asa. Atau bisa saja kita tidak peduli di dalam hal itu. Balokma songoni. Lokma disi. Atau mungkin saja kita akan mengatakan karena kekesalan kita alani godok ni ruhata mamereng akaragam ni hajahatoni atung ripas somai Tuhan. Alai di akka pola pikir nasi songoni. Di situasi ini akka sikap nasi songoni. Di arahut turpuhom mahita supaya kita mengalami transformasi diri asa gabi halak na marhamu baon asa adong sikap yang responsif, sikap yang peduli sekalipun orang melakukan kejahatan sendiri.
hatani debata manugu-nugu hita maniru si Abraham. Digowardo Abraham ima amani na porsiai bapa orang percaya. Abraham dada mengutuki dang dipangido ibana tu debata asa diri passo debata asa diuhumi Tuhan alai di bagasa roha na tugu roha na holong Abraham jongjong madapoton jongjong diadupan di debata martangi yang ibana di bagasa tangi yang perpangodianon dua syafaat demi keselamatan haluaun ni halak Sodom dohot halak Gomorai. Artina Abraham mangodihon manangyakon tu debata asa dilehot debata nasida haluauni. Dang adong natinad dani silot dang adong natinad dani si Abraham di huta Sodom dohot Gomora. Asing ni silot ay masalah pembagian wilayah di hati hai de na duaon memilih tu dia ma inganan nasida si Abraham borhat dopak habicaran silot memilih dopak dang sida jala hutan na pinili ni silot ternyata ima huta Sodom dan Gomora di sana banyak ragam ni akka hajahaton sinak kaningani. Lapatan na nang dohonot tenang adong na tinadda ni si Abraham di huta Sodom dohot Gomora. Hatiha ro debata rap dohot suru-suruan na dua halak madapot to si Abraham napabuahot to si Abraham naing masa matadda halongangan mujizat Tuhan untuk Abraham dengan kelahiran anaknya dari Sarah naung leling hol dohot naung lansia. Pabuahot tu ibana ditiki na jonohon gabi-gabian ma si Sarah naung holi aidang adong nasotar patu pada bata. Jaladung di pabua tu si Abraham nama sai halongangani laos di pasahat debatama tu si Abraham nanaing mangaripason huta Sodom dohot Gomora siala hajahaton ala nungatung marti burak ragam ni hajahatoni diluati dosanya sangat berat jaya 20 aka dosa-dosa ni huta Sodom dohot Gomora boy mata ida di gijang ni turput tahun bidu 10 siam uduk ni turput tahun ayat 10 siam akka ragam ni halum lamon ragam ni akka permainanon akka parange namaralo tulomoni rohani debata jala panurirang Hesekiel pe mandokot di Hesekiel 10 onom ayat 40 sia 1 ayat 50 didok. Inilah kesalahan Sodom, kecongkakan makanan yang berlimpah-limpah, kesenangan hidup ada padanya,
tetapi ia tidak menolong orang sengsara dan miskin. Mereka tinggi hati dan melakukan kekejian di hadapanku. Di Papua, dosa ni Sodom Gomora yang pada dasarnya bukan hanya halum lamon, dadaholan alani permainanon, alai persi Jehezkel madokon ima, akka halak yang berlimpah-limpah nasida, orang-orang yang maduma, alai tidak ada rasa peduli dan olo mengurupi akka halak na sengsara dot halak na pugos. Jadi ketika tidak ada rasa responsif, ketika tidak ada rasa empati dan simpati kepada orang-orang yang kecil, akka halak na pogos, halak na somar dihadiha, songon na masa di huta Sodom dohok Gomora, nabui-dui parohon uhum dohot rimas ni dewata. Jala dang sonang rohani si Abraham, dang marsisobu si Abraham, ubege barita taring tu Sodom dohok Gomora na naing si ripasono ni dewata, alai di dokon, di habarani hon ibana do jongjong dia dopan ni dewata, martangiang dia dopan ni dewata, asa unang diri pasod debata hutai. Dungi molota bereng mas sehera masa ma nasay songon tawar menawar. Siad debata tu si Abraham. Didok molo adong 50 halak na bonar disi, apakah Tuhan akan melenyapkannya? Ripasonom mudo molo adong 50 halak disi. Molo adong depenati gorro hadisi 50 halak sian nasa hutai. Rode bata madoko jangankan 50. Tung 45 pe. Jadi alani na 5 ori pasonom muma. Molo adong 40 disi. Dang hahuaok kunasida. Molo adong disi na 30. Dang mahua nasida. Molo adong di sina 20, na 10. Naso hahuau ni debata. Artinya dunia daripada Sodom dan Gomora itu sudah benar-benar madabu di bagasa dosa di mata Tuhan. Jala di uduk ni turpuhot tabereng saud dong. Di uhum debata huta Sodom dohot Gomora. Marhite-hite api barirang. Jalana malua. Ima. Hanya 3 orang. Lot. Dohot 2 halak. Ianak konna. Istri nasa diri pe. Terlena do ibana mamereng haulion ni. Huta Sodom dohot Gomorai laos tong mati. Hurian itu hatta siat turpuhon jupak kita memanang na 3 hal taringot tu parsiajaran na arga na parjolo tatiru tateladani mangolu ni si Abraham mangolu na manangyakon mangodihon halak na asing berdoa bagi orang lain. Tarok nak kaning dang adong natinad dani si Abraham di hutaon. Alai ditanyakon si Abraham do di odihon. Di boto si Abraham do
Sodom Gomora layak untuk mendapatkan hukuman dari Tuhan. Alai dang sonang rohani si Abraham. Dia tidak mau kalau Sodom dohot Gomora ripasonon ni debata manang uhumon ni debata. Alai justru prihatin do ibana, lungud do rohana, molo di boto ibana ripasono ni debata hutai. Alani ima ibana martangiang, marpangodianon tu hutai. Dia berdua syafaat untuk kota itu. Neng dohonot tadi si iman taringot tu dua syafaat. Adong dohalak madoko dua syafaat adalah kasih terbesar karena kita berdoa untuk mereka yang layak menerimanya, tetapi untuk mereka yang membutuhkan. Marpangodianon bersyafaat tu akahalak nataluk laho majalo yang layak menerimanya. Jala di bagasan haserepod do si Abraham tu debata. Didok di ayat 27. Sobakku ali Tuhan nungasa palahum ahu mamukka makatai dot ho ati pe orbuk jala sirebud doahu ninaibana. Artina ima tadda ni holong ni rohan ibana di baga sa tangyang nai marpangodianon maradopon halak na asing. Dia ditadda ibana dirina. Sebenarnya dia tidak layak memohon kepada Tuhan. Baik sian hadirionna dohot alani pangalahoni Sodom dohot Gomora. Alai di habarian ihon ibana do martangiang. Memohon ala takas do ditadda ibana debata. Ima debata si parholong ni rohai. Jala beringot tangiang ni si Abraham di son dada hola tangiang na hola sehali marpangidohon tu debata. Tetapi sepertinya dia terus menerus memohon. Mula adong penakaling tadok di si hera permohonan beberapa kali. Tung mula adong 45 halak. Mula adong 40 halak dok saturunya 10 halak. Gambaran manang patuduhon. Kesungguh-sungguhan ni ibana laho mangidohot tu debata. Demi keselamatan orang yang berdosa ataupun orang banyak di Sodom Gomora. Ubahid didokon dua syafaat yang sejatinya adalah tidak pernah menyerah, terus dan menerus mengusik sorga sampai belas kasihan Tuhan dinyatakan. Saya manotong terus menerus mangidohon sampai diukap di lehon sampai belas kasihan Tuhan dinyatakan. Hobartusima jamita na pinasa ni Tuhan ta Yesus di jamita duluhi Matius 7 ayat 7. Pangido hamuna ma say na lehonon na do Tuhan. Lului hamuna ma say na jupangat do hamu. Tutuhi hamuna ma say na ukapon na do dihamunin na. Lapatan na di bagasan akatang yang tay
Di bagasan parpango diatai, tidak pernah cukup satu kali kita memohon kepada Tuhan. Alaisa itu tuhi manginohon, dan kita tidak pernah menyerah di akka tangiang, di akka pangido otta tu dewata. Alani ima tekunlah berdoa di dalam doa syafaat. Molo na sa ilaon nai akatangyang ta ima akatangyang tangyang pribadi. Hola dirita do nata tangyakon. Orientasi doa kita adalah diri kita sendiri. Alani marhite-hite turpu homad dokon bersyafaatlah bagi orang lain. Tangyako kamuna akka hala na asing. Berdoa bagi orang lain. Dan sesuatu yang bukan untuk diri kita sendiri, tetapi mencakup kebutuhan orang lain yang lebih luas. Idona ikon si tangyakono. Talapatan na unang lupa hita mananyakon. Halak na asing. Unak kola dirita na hita tanyakon. Ido halak na mardua syafaat. Tanyakonotta do kota. Jeremia 20 siam ayat 7 madokot tanyako kamuna ma. Rikoti hamuna ma. Huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubaini. Tangyako kamuna sida tu Jehovah. Molo marhasonanga kuta marhasonanga ma nakamu. Manangyako bangso, manangyako negara, manangyako di dia akka aktivitasta, di dia kita tinggal di tonga-tonga ni akka luakta. Itu harus bagian daripada doa-doa kita. Ai molo marhasonanga kuta, marhasonanga do nak kita. Molo marhasonanga nang akka keluarga, marhasonanga do nang akka luat do di akka lana asi. Jala ido tangi yang nani ajarohon itu hatta Yesus epistel naung tajahan akaningani nama dokon saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon dari Banua Gujang. Ciri-ciri harajau ni debatam ikol lampatar di tonga-tonga ni Portibion. Harajau ni debata di tonga-tonga ni keluarga. Ciri-ciri harajau ni debata di tonga-tonga ni luat. Ciri-ciri harajau ni debata di tonga-tonga ni akka parpunguan nang di tonga-tonga ni akka huriape. Alani berdoa syafaat. Tadok nak kaning bukan untuk diri kita sendiri, kepentingan sendiri. Tetapi juga doa syafaat adalah mendoakan orang lain. Apostel Paulus pedido Apostel Paulus di Kolosesa ayat sia. Dung hubege hami dang masohot hami tu mangyako kamu. Asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni roha ni debata. Na Apostel Paulus dang masohot hami laho manangyako kamu mendoakan orang lain. Ido na gabi tugas ni akahalak na porsyela patan ada dahola dirita orientasi diri pribadi di akatang yang talay doho dohala na asi. Tuhatta Yesus pe martangyang do di bagasa doa syafaat. Di Yohanes 20 sadai martangyang do tuhatta Yesus ale Tuhan asa sada nasida saluhuna songoko ali amang nasada dohot ahu. Yesus mendoakan kesatuan dunia. Ditangyak doha sadao ni akasisean. Ditangyak doha sadao ni akana porsea. Dohot hasadao ni Portibion.
Suang songonido nak kaning epistel na itajaha. Sebagai dua syafaat na ni ajarhon ni Tuhan Yesus yang sangat singkat alai sempurna. Dan adong jumpa kita di si orientasi diri alai ahanaking didok di si lehon madihami dan lehon madiahu nina Tuhan Yesus saut lomo ni roham dan lomo ni rohakku artina saluhu nai patuduhon pangodihonon ni Tuhan Yesus dan orientasi ni diri di akka tanyang tak. Kembali nak kaning di situasi ni portibion nunga martiburak akka ragam ni hajahaton akka dosa yang selayaknya ikut dibinasakan debatam alai lomodo peroha ni debatam asa halak na jongjok kita paaduk-aduk debata lahu manangyak ko portibion. Tuhan rindu kepada kita untuk mendoakan masyarakat, mendoakan orang lain. Jala hati seorang pendua syafaat tidak cepat menghakimi, tetapi selalu tergerak oleh belas kasihan. Songo si Abraham sebagai pendua syafaat, dia tidak ikut menghakimi, tetapi selalu tergerak untuk menyelamatkan oleh karena belas kasihan. Ubahid do molo dihilala roham salah donganmu tak nyakon. Molo dihilala roham salah donganmu unang burai. Molo dihilala roham salah donganmu jangan pernah kamu cibirin. Molo dihilala roham hurang ni akka papahenan ni donganmu unang pola expose di Facebook dengan kata-kata yang indah tetapi menaburkan racun kebencian. Alai tanyakon. Ido tadana na tahaholongi dongan. Karena dua syafaat itu menunjukkan kasih kita kepada sesama kita. Dan kebencian akan sulit membuat kita mendoakan orang lain. Dan mungkin tertanya kok kita halak na asing molo saya marsi gorgor akka kebencian di bagasan rohatta. Na parpuri nang taida siya turpuhon dasor risi Abraham berdua syafaat imang. Jalalaus iman nagabi songodo sorta lahu martangi yang tu debata. Takas ditada ibana Tuhani. Dia mengenal Allah yang mempunyai sifat mengampuni. Ido ubahin sia tangiang ni si Abrahamon. Dia berdoa ala nata kasdo ditada ibana debata yang penuh dengan cinta kasih. Bahita pe di bagasan akka tangyang ta ido nakkaning tangyang aliama namin. Debata nagok holong ni roha do ibana. Ubay tagwari do ibana ama ali ama namin na di banwa gijang. Songon ama na marholong to yanakon na suang songonido harosuon kedekatan ni akka halak na porsia doho Tuhani. Tetadda ma debatata Allah yang selalu mengampuni kita. Balgani holong ni roha ni debata. Taboto mahadirio ni debatata. Ubalgado holong na sian rimas ni debata. Alai unang maala ni balgani holong ni rohana. Gabesai ta ula-ulakon. Mangulu di bagasan hadosaun. Alai ikon argahonot tama holong ni roha ni debata. Marhite-hite natotok kita mangulu
di bagasan lomoni rohani Tuhani khobar topik ni minggutta tangyang mangidohon haluaun. Ketika Tuhan kita tahu sebagai sumber keselamatan kita, maka kita harus tetap berdoa martangiang mangidohon haluaun siat Tuhani. Jala di bagasan minggutta sadarion pasatot ta iana kotta tu debata marhite-hite padidion na badiay talumobi tu keluarga unang masadi rohamuna laho manugunugu mangajar-ajari iana kotai asa gabi akahalak si partangi yang nasida ay tangyang ido na gabi bohal di ibana laho pahotton haporsyonna mangadopi akahamaolot tantangan talumubi di bagasan akka pertumbuhan ibadah dope tujoluanon. Jala di pasu-pasu debata mahamu akan naturasna laho manangyakum manugunogu iana kotai. Amin martang yang mahita.